Мускавра йӑлана кӗнӗ «Дорога Экспо» курав пырать. Ку ҫул-йӗр тӑвакансене пӗрлештерекен ҫӗршыври чи пысӑк форум. Унта ҫул-йӗр тумалли ҫӗнӗ технологисемпе, оборудовани тата техникӑпа паллашма пулать. Курава Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Ӗҫлӗ ушкӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пырать. Ҫул-йӗр тӑвакан предприяти ертӳҫисем ҫавӑн пекех ҫавра сӗтелсене хутшӑнаҫҫӗ. Унта ҫул-йӗр тӑвассине проектран пуҫласа вӗсене пӑхса тӑрассине тата пахалӑхне тӗрӗслессине сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем ҫулсене пахалӑхлӑ тата йӳнӗрехпе тума тата кивӗ асфальтпа та тепӗр хут усӑ курма май параҫҫӗ. Предприятисем кун йышши оборудование туянмалли майсене тишкереҫҫӗ.